Dipor jorao kothor watwi kwlaiwi chini 14 Bodhjongnagar Wakhinagar amchaio khopjak chini Mohanpur sub division ni bisingo Dainmara, Kulibari, Birmohon, Mokambari, hwnkhe yang Dugrai, miya visit khaibaikha omo khe. Joto nogo nogo thangwi visit khaibaikha. Hwnkhe tini haino hai, tini dipor jorani simi, tini pura Borkathal amchai je je jaga khoti wngkha. Tai chini oro Mandai block o khopjak Bimsaduk para, Wakhinagar VC ni bising khopjak. Oro tai Krishnamodu para, haino hai yang Chakhuma, hwnkhe Obichorono tini haino hai dipor jorani simi visit khlailai tongo. Hwnkhe oro nukjakha je baksa jaga tabuk tahsildar phai inquiry khaiphio. Miya je SDM bai kok wnglaimani khe borok miyano je bongni DCM hindi, tahsildar hinwi miya motamuti koyekta amchaio visit khlaibaikha borok. Hwnkhe bwswk khotipuron wngkha bo naibaikha. Kintu poribar bangmani bagwi, nukhung kwbangni bagwi borok bo joto nukhungo thangwi visit khlai maya. Hwnkhe chini jeswk manswk chini lukurok bo, chini adongrok bo list khlai photo nawi borok bo list lamwi joma rwi tongo tahsildar no. Tobo asa khaio Mongolbar ni bisingo borok prokriya paithanai, ompore assessment khlaiwi tahsildar DCM milwi bwswk khotipuron rwna nangnai, bwswk khoti wngkha, omo borok SDM level twino borok jeswk wngsak borok omo khainai, solve khainai. Tai yango bo chini Jwraini SDM bo omo bwswk wngkha omo borok bo chaitoklai. Omono oro bo nukha na tini tabuk Bimsadu chwng bwchajak, oro sobse bisi khoti wngkha hinwi nukjakha je amchai guri naimani. Joto nukhungo koyekta nuk, mane 200-300 nukhungo to tin pabaikha nokni, kintu oro khe pura nokni tin asta se uri onyo jaga tlang thangkha. O Bimsadu para o. Omono tabuk hai boni poribar, boni family ni borok bai malai kisa koklam salai tini. Ebong bono sana muchung bong logi chwng sobsomoi bwchai tongnai, boni gana o chwng bwchai tongnai, ebong jeswk mansak chwng tamo khlaiman, chwng sorkari babe tamo khlaiman omo chai tongnai chwng. কটা নাগাদ এমনি? এমনি 10, 11টা হইতে 12টা পর্যন্ত। ও, দিনের বেলা? এর ভিতরে। দিনের বেলা? দিনের বেলা, দিনের দিনের বেলা। বেলা 11টার সময়, না? না, 11টা হইতে 11:30টার ভিতরে এরকম হয়েছে। আপনারা কি শরণার্থী গেছেন নাকি? না, এখন তো গেছে না, না। গেছে না। এমনি তহসিলদারকে ইয়ে না, ফোন তহসিলদারে তো এখন কেউ আইছে না। এখন পর্যন্ত আইছে না? এখন আসে না। মানে ফোন করা হইছে না? হ্যাঁ, ফোন তো করা হয়েছে। কেন আইছে না? কেন আইছে না, এটা তো আমরা জানি না। তারাই জানে। এমনি তহসিলদারের নাম টাম জানেন আপনারা? না স্যার, নাম তো আমি তো জানি না। কোন ব্লক অন্তর্গত? আমরা এই ব্লক তো মান্ডাই, আর অফিস ওয়াকিনগর। কোন ব্লক আপনারা? মান্ডাই ব্লক। মান্ডাই ব্লক না? মান্ডাই ব্লক। এখনো পর্যন্ত তহসিলদার আইছে না, না? এখনো পর্যন্ত তহসিলদার আয় না। এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম ভীমসাধু পাড়া। ভীমসাধু পাড়া। ভীমসাধু পাড়া। আপনারা রাতের বেলা কই কাটাইছেন, কই ঘুমাইছেন? আমরা ওই তো পরের ইয়ো, ভাইয়ের ঘরেটা ইয়ো। এখানে বসবাস করছেন না? ঘুমাইছি আর কি। আপনার নাম কি? আমার নাম বিজ্ঞমণি দেববর্মা। বিদ্যুমণি দেববর্মা। বিজ্ঞমণি দেববর্মা। আপনি করেন কিতা? হ্যাঁ, আমি তো বৃষ্টি করে। আপনারা যে সময় টিনে চাল তো উড়ে নিছে, এই সময় কি আপনারা কি ভিতরে ছিল? আমি ও ঘরের ভিতরে। ভিতরে ছিল না? ঘরের ভিতরে আছি। বর্তমানে প্রশাসনকে কি বলবেন? আমি প্রশাসনকে অনুরোধ করি, তাড়াতাড়ি আয়, আমরা এই যে ক্ষতিপূরণ এটা ভাঙা ঘর এটা, মানে তাড়াতাড়ি আয়া ঠিক করণীয়, আমি অনুরোধ করি। এ বাড়িতে কয়জন ছিল? আমার বাড়িতে নয়, হয়তো ছেলে মেয়ে? এটা এমনি আমার ভাইয়ের ঘর, এটা তো আমার ঘর, এটা আমি মানে তহসিলদারকে ফোন করা হয়েছে নি? আমার তো ফোন তো করা হয়েছিল। কি কইছে? কালকে ফোন করা হয়েছে না? হ্যাঁ, কালকে ফোন করা হয়েছে। তবু রাত্রে বেলা আইছে না? না, রাত্রে বেলা আইছে না। ভাঙছে তো দিনের বেলা 12টার সময়। হ্যাঁ, 11টা হইতে 12টার ভিতরে। 11টা 12টার সময়।